waste my time trying to make up my mind. Nos encontramos en un lugar ya conocido, en un reino escondido, pues este reino está en completa paz. El rey Fanning se mantiene al margen al proteger a su reino de las aves, sin dejar ningún rastro de los acontecimientos pasados. Ahora él tiene reuniones semanales con los encargados de proteger a este santuario. Perfectamente saben que tienen que proteger a la esfera Tempo, pero sobre todo los acontecimientos y los visitantes que han llegado últimamente ha puesto en la mira al reino, a este pequeño santuario, donde las aves lo consideran como algo magnífico, un templo. Aún así, las aves y el rey Fanning defenderán este lugar, ya que hay muchas amenazas allá afuera que pueden tener codicia con la esfera Tempo. Pero obviamente aparece otro legendario que ya todos conocemos. Un tronco viejo aparece de la nada y trata de hablar sobre el colmillo que se robó ante unos seres que eran totalmente desconocidos. Ahora llega otra visita inesperada, pero esta vez vienen a reclamar justamente lo que le habían robado a los seres, que es el colmillo. Y ahora esto es algo inesperado, porque hace unos días han tenido visitas de otro legendario, un dragón, y ahora empiezan a llegar ellos. Y esto pone a la mira al reino como tal, ya que sus amigos, como las entidades naturales, saben ahora de la existencia de este lugar. Y eso abre pie a que las aves se tengan que involucrar en cualquier suceso que transcurra. Y eso pone en riesgo la vida de todos. Y aún así, los problemas entre ellos han cesado. Ahora surgen otros, los cuales son tratar de recuperar el colmillo que el tronco se robó. El rey Fanning mantiene un margen, una línea de respeto, en el cual no va a permitir que los seres reclamen un colmillo tan legendario o tan antiguo que pueda destruir a la mismísima tierra. Mientras tanto, en otro lugar, justamente en el calabozo de los castigos, los colibríes hermanos están con el prisionero, mientras que llega el encargado o el jefe, en este caso, a hablar con los colibríes para invitarlos a una sesión bastante importante. El tronco se encuentra con los mismos seres que le robó el colmillo, mientras que el rey Fanning llega para remediar las cosas. Al igual que el cerdito, trata de convencer a todos de que tal vez fue una confusión lo que ocurrió. Pero obviamente James sigue alterado porque sabe perfectamente que eso no fue una confusión, simplemente se lo robó. Y eso va a traer consecuencias si no se lo dan. Obviamente los demás pajaritos entran a la escena de la junta para poder hablar e interactuar y tomar una decisión si darle el colmillo o no. Mientras que James da un argumento bastante sólido referente a lo que puede suceder si no cuidan ese colmillo. Obviamente los pajaritos no saben de lo que está pasando. El reino se mantiene en paz y de repente vienen seres que alteran esta paz. Todos los demás pajaritos se mantenían fuera de cuidando el santuario. Se están dando cuenta que James se ha enojado y también se ha enojado
el legendario del tronco. Y esto obviamente va a traer consecuencias, ya que no quieren tener una pelea con las entidades naturales. A lo que James se retira para ir en búsqueda del equipo de las entidades naturales, ya que por fin sabe que ya se volvieron a reunir. Aún así, traen un poco de temor los legendarios al saber que no le van a regresar el colmillo a los héroes, porque ellos son más un peligro para la Tierra que los mismísimos legendarios. Los pajaritos tratan de mantenerse un poco incrédulos ante la situación, pero aún así se tienen que retirar los visitantes, porque no pueden quedarse. Pero lo peor de esto es que si los visitantes traen a sus refuerzos, los cuales serían las entidades naturales, probablemente el reino de las aves entre en guerra con los héroes, cosa que no creo que ocurra, ya que ellos han tenido bastantes problemas y han pedido ayuda a ciertos héroes que también son parte de las entidades naturales, héroes que son aves. Entonces hay una relación estrecha con la pandilla Quack. Pasan 3 semanas y ahora se reúnen las aves perfectamente para seguir platicando de la paz que hay en el reino, pero sobre todo los acontecimientos que pueden ocurrir al futuro, debido a que ahora puede haber problemas totalmente distantes al reino, pero que pongan en riesgo la vida del universo, lo cual hace que esto alerte a todos. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in my heart if you want to.